Ытларах халӑх пӗр глава ӗҫлемелле тесе каласшӑн, ҫак главана пӗтӗм халӑхӑн суйламалла тесе каласшӑн. Анчах та ман шутпа татах та таранрах тӗпчес тесен ҫак ыйтӑва пирӗн Чӑваш патшалӑх канашӗн площадкинче парламентской слушани форматӗнче тӗпчесе, мӗншӗн тесен кӑна законпа ҫирӗплетмелле пирӗн, ҫавӑнпа та унта тӗпчесе тепӗр хутчен калаҫса, сӳтсе явса, тен социологи исследованийӗ туса пӗтӗмӗшлетсе вара йышӑну ҫине тухмалла. Паллах, ҫуркунне ҫул-йӗр питӗ ванса пырать. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ енлӗ шӑтӑксем ҫуркунне кӗтмен ҫӗртен пирӗн ҫулсем ҫинче ташан тупӑнаҫ. Ҫак шӑтӑксем, паллах, пире чӑрмавсем кӳреҫ, час-часах машинӑсене те ӗнтӗ ҫӗмӗрме те пултараҫ. Машинсем ҫӗмӗрсен ҫул ҫинче тӗрлӗ енлӗ чӑрмавсем пулаҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев ҫак шӑтӑксене, пысӑк шӑтӑксене вӑхӑтра сапласа ҫынсене чӑрмав ан кӳрччӗр тесе ӗҫе йӗркелесси. Ҫавӑнпа та паян ҫак ыйтусене сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ, хамӑр умне ҫавӑн пек тӗллевсене лартса хутӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак обществӑллӑ совет членӗсем Чӑваш Республикин глава ячӗпе кашни муниципалитетра халӑха йышӑнма пуҫлӗҫ. Ҫак йышӑнура паллах халӑхӑн хӑйсен мӗнле ыйтусем пӑшӑрхантарнине, мӗнле проблемӑсем пуррине каласа пама пултарӗҫ. Паллах, обществӑллӑ советӑн членӗсем вӗсене ҫырса хурса, тӗпчесе каран эпир ҫак площадкӑра малалла ӑна сӳтсе явӑпӑр. Была законодательная инициатива на тот момент депутата Олега Алексеевича Николаева, нашего главы Чувашской Республики и депутата Аксакова, где была существенно расширена категория тех, кто подпадает под закон о страховании вкладов. То есть туда были включены также малые предприятия, которые находятся в реестре, и некоммерческие организации в части благотворительных, религиозных организаций, товарищества собственных жилья, то здесь все-таки удар будет не такой сильный.